No kui kuskilt kaugemalt alustada, siis ma alustaks sellest, et alguses mul sattusid stuudios seina peale kõrvuti kaks pilti. Ja esialgu mul ei olnud nendega nagu mingit plaanigi, rohkem need pildid tegid minu endaga tööd. Üks nendest pildidest oli siis foto, täpsemalt, oli Beirutist. Ja teine oli siis Münchenist 1972. Mõlemad uudisfotod. Ühe autor oli, on siis Patrice Habans ja teise autor Setian Varujan. Ja kui nad seal no, niimoodi pikemalt mul seal silme all olid, siis no, ma hakkasin nagu ühel hetkel nagu taipama, et no, mõlemad need fotod nagu järgisid sellist konventsionaalset maalikunstis välja kujunenud no, maastiku kujutamise nagu traditsiooni. Ja siis no, sealt hakkas see lugu nagu minu jaoks hargnema. Nüüd millest lõpuks see film ja näitus on? No, minu enda jaoks on need üsna nagu hargnevad väga laiali, nagu mitmed teid pidi. Mõnes mõttes on seal minu jaoks isiklik tasand. Siis ma loodan, et seal on ka mingisugune selline üldisem kõnetav tasand. Ja kui ma peaks nagu nimetama hakkama, et no, millest ta nüüd on, siis ta on võib-olla maastiku ja mälu suhetest, aga võib-olla ka samamoodi nagu unustamisest, mingis mõttes nagu mälukaotusest. No, maastik on väga seotud mõnes mõttes nagu sellise traditsioonilise nagu mäletamise ja ka tegelikult nagu mälestamise kultuuriga ka. Et noh, tihti peale selliste mingisuguste märgiliste siis noh, mälestamiskohtade juures on tegelikult üks nende komponent on tegelikult vaade, mingisugune vaade. Ja noh, vaade on alati subjektist lähtuv. Maastikud kui sellist tegelikult ilma vaatajat ei eksisteeri. Ja seetõttu noh, vaade maastikul on alati siis osa sellest nagu mälestamise nagu tehnikast või ja mäletamise tehnikast. Ja tegelikult teistpidi siis samamoodi mingisugune liikumine on siis see nagu unustamine. Eks? Nende isikute vahel noh, mingisugust loogilist või noh, mingit nagu suhet ei ole. Otsaselt. Nad pole kunagi enamasti oma üksteisega kohtunud ja nii edasi ja tihti peale see pole ka ajaliselt olnud võimalik. Aga mis neid seob ongi see noh, nende nagu raamistav pilk maastikule. Alates siis 17. sajandist kuni siis meie ajani välja. Läbides siis vahepeal, eks ole, seda romantismi, eks, kus on noh, hästi tugev selline maastikutraditsioon lööb nagu, eriti nagu tugevalt välja ja esile. Ja jõudas siis välja just selle sama nii-öelda ajakirjandusfotone, millest ma rääkisin. Noh, tänapäeval võib ka rääkida loomulikult pigem siis nagu internetis levivast nii-öelda uudisvoost ja piltidest, aga põhimõtteliselt minu arvates see skeem on sama. Et maastiku kasutatakse uudisfotodes ja tema kujutamise viis on nagu üsnagi äratuntavalt sarnane sellel samal 17. sajandile näiteks. Personaalne külg on minu selline suhe Tartuga kindlasti üks tahk nendest. Teine on, noh, ütleme, seal on teatud tegelasi, mõningaid sündmusi, mis on mulle üsna nagu tugevat muljet avaldanud või mõju või vähemalt, noh, nad on vähemalt üsna nagu reljeefselt minu mälestustes nagu olemas. Ma ei tarvitse need nagu kogu aeg nagu teadvustada, aga kui ma nende peale mõtlema hakkan, siis noh, nad on mulle üsna tugeva mulje jätnud või jälje. Et see on sellise isiklikum tasand.